Dyna'r ardal... na fo, hwnna llais bach yn deud. Felly, helo a chroeso i'r Clwb Sparci olaf cyn y gwyliau haf. Dwi'n siŵr ydych chi gyd yn edrych ymlaen at y gwyliau, ond cyn hynny mae gennym ni sesiwn hynod o ddifyr. Mae Gwenan o Morlais a Dyfed o Sten Gogledd yn mynd i rhedeg y sioe iddyn ni heddiw. Mae'n mynd i fod yn rhywbeth difyr ofnadwy. Felly, gobeithio newch chi gyd mwynhau. Da ni'n mynd i sôn am beth i Morlais. Da ni hefyd yn mynd i clywed am swyddi. So mae'n rhywbeth berthnasol iawn i chi a'ch dyfodol. So gobeithio bod chi'n mwynhau. Be dwi'n mynd i wneud ydy rhoi drosodd i Dyfed i ledio am change lle fod ni fel M-SParc yn neud tro yma. A felly digon gyda i, a diolch i chi Dyfed am gymryd drosodd iddyn ni heddiw. Gret Emily, diolch yn fawr iawn i chdi, a croeso pawb. Dwi'n gobeithio bod ni'n mynd i gael sesiwn rili difyr. Da ni'n mynd i gael ffeindio allan dipyn bach mwy am cynllun Morlais a yn ei adnewyddadwy a stwff gan Gwenan, ond dwi yma ar ran STEM Gogledd. Ella bod yna rhai ohonoch chi wedi clywed am cynllun STEM Gogledd yn barod. Beth da ni'n neud ydy, da ni allan yna mewn ysgolion, a mae gennym ni safle we hefyd, lle da ni'n trio annog pobl i gymryd diddordeb mewn STEM, a da ni'n annog pobl i edrych i mewn i cyfleoedd sydd ar y cyfer nhw, ac ella pethau sydd ar gael yn lleol iddyn nhw, a da ni'n rhoi cymorth iddyn nhw i ffeindio allan mwy, a wedyn mae'n gret heddiw i gael bod yn rhan o'r sesiwn yma, i ni gael ffeindio allan am be mae Morlais yn neud. Ella bod chi wedi clywed am Morlais, ella bod chi ddim, ond be bynnag ydych chi'n wybod, da chi'n mynd i gael llwyth o wybodaeth briliant gyno Gwenan heddiw. Wedyn, be da ni'n mynd i wneud ydy, mae Gwenan yn mynd i gyflwyno Morlais i chi, deud dipyn bach mwy amdano fo, ac wedyn, ella gai gyfla i holi chydig o gwestiynau i Gwenan, a dwi'n gobeithio fod nhw'n gwestiynau fydd yn ddifyr, a'r atebion yn ddifyr i chi sy'n gwrando, ac ella ar y diwedd be nawn ni ydy jyst edrych yn ôl a gweld ella lle fedrwch chi gael fwy o wybodaeth am nid yn unig am Morlais, ond ella am gynlluniau tebyg ac am y cyfleoedd ella swyddi a felly sydd allan yna. Wedyn, fydd yna gyfle i chi ffeindio allan lot mwy amdano fo. So Gwenan, dwi'n mynd i handi drosodd i chdi rwan, i chdi gadeithio ni yr holl bethau difyr iawn am Morlais. A diolch Dyfed. Neu jyst trio rhannu'n sgrin rwan. Rita, ia. So fel dwi'n dweud, Gwenan dwi, a dwi'n gweithio fel swyddog prosiect ar gynllun Morlais. Felly un o gynlluniau Menter Môn ydy Morlais, a cwmni di Menter Môn sy'n trio darparu atebion i'r heriau sy'n gwynebu Cymru wledig. Felly dros y 25 mlynedd dwytha, mae yna bob math o gynlluniau amrywiol wedi bod yn mynd ymlaen yn Menter Môn. Mae hein yn amrywio o bethau fel cynllun i atgyweirio llwybr cerdded arfordir Ynys Môn, cefnogi o gwmpas 5,000 o fusnesau lleol, o'na gynllun ar un adeg i adfer a achub y wiwer goch, a mae yna bob math o bethau mynd ymlaen drwy'r fenter iaith, bethau fatha eich bod chi wedi bod rhyw flwyddyn i gwyl cefni, neu wedi cymryd rhan efo Theatr Ieuenctid Môn. So, bob math o bethau amrywiol sy'n trio dod â bydd i'n cymunedau lleol ni. Mae yna fwy a fwy o gynlluniau yn dod drwy'r drws, a swn i'n annog chi i fynd ar gwefan Menter Môn i ddysgu chydig bach am y cynlluniau amrywiol yma sy'n mynd ymlaen. Ond beth sy'n digwydd rwan ydy, mae yna fwy o gynlluniau sy'n ymwneud efo'r amgylchedd ac ynni adnewyddadwy. Felly mae Menter Môn yn mentro rwan fewn i sectorau a pethau newydd yn y meysydd yna. A mae hynny oherwydd, wel, fel da chi gyd yn gwybod, dwi'n siŵr, da ni yn byw rwan mewn argyfwng hinsawdd. A mae angen gwneud rhywbeth rwan i newid y ffordd da ni'n byw, i helpu'r amgylchedd. Ac un o'r rhesymau a un o'r ffactorau sydd wedi arwain ni at yr argyfwng hinsawdd yma ydy faint da ni'n dibynnu ar danwyddau ffosil i gynhyrchu trydan er enghraifft. Felly mae'n bwysig rwan bod ni'n edrych ar adnoddau adnewyddadwy i gynhyrchu trydan carbon isel glân.
A dwi'n gwybod, dwi'n siŵr bod chi wedi astudio y math yma o beth yn yr ysgol yn barod, yn gwyddoniaeth a dearyddiaeth eich. Ond mae yna bob math o ffynonella ac adnodda yn ei adnewyddadwy. Gynnach chi bethau fel yn ei geothermal, yn ei sy'n defnyddio y gwynt i gynhyrchu trydan. Dwi'n siŵr bod chi wedi gweld melina gwynt ar y tir, a hefyd melina gwynt allan yn y môr. Mae yna yn ei biomass, yn ei hydro sy'n defnyddio dŵr, yn ei solar sy'n defnyddio'r haul, a mae gennym ni hefyd yn ei môr, a mae posib defnyddio llanw'r môr i gynhyrchu trydan, a hefyd defnyddio tona'r môr i gynhyrchu trydan. Ac wrth gwrs, mae yna pros and cons, fel maen nhw'n deud, i bob un o'r ffynonella yma, ac eich bod o'n dasg bach i chi i fynd a gwneud ymchwil eich hunan i fewn i'r gwahanol fatha o ynni adnewyddadwy yma a dysgu amdan sut maen nhw'n gweithio a be di'r pros and cons o'r gwahanol fatha. Ond i fynd ymlaen i morlais, cynllun yda ni sydd yn edrych ar ddefnyddio ynni'r môr ac yn benodol ynni y llanw i gynhyrchu trydan carbon isel glân. A mae'r cynllun wedi cychwyn mewn gwirionedd ers tua 2014, lle nath Stad y Goron, so nhw sy'n bia'r môr o gwmpas Prydain i gyd, nath nhw adnabod 35 km sgwâr o wely'r môr, jyst oddi ar arfordir Ynys Môn, lle mae yna lanw ofnadwy o bwerus. Ac oedden nhw'n awyddus i roed prydles allan i rywun ddwad a datblygu'r parth yma oddi ar Ynys Môn i fod yn ardal i gynhyrchu trydan yn defnyddio y llanw pwerus yma. Felly nath Menter Môn weld cyfle yn fyma i fentro i faes newydd, sef y maes ynni morol, a hefyd oedden nhw'n gweld o fel cyfle i ddod â bydd i economi leol a cymunedau lleol Môn a Gogledd Cymru. A mi fuon nhw'n llwyddiannus, so nath nhw roi cais i mewn i gael y brydles, a rwan Menter Môn sy'n bia'r brydles yma am y 45 o flynyddoedd nesaf yma. Mae o'n brosiect reit unigryw gan menter gymdeithasol sydd yn rhedeg y cynllun lle. A mae hefyd yn unigryw oherwydd mae gennym ni'r porthladd yn rili agos i lle mae'r ardal yma, a hefyd mae yna gysylltiad i'r grid cenedlaethol yn rili agos hefyd i'r parth. So mae yna potensial yma i gynhyrchu hyd at 240 megawatt o drydan carbon isel glân. Felly, dyna sut mae Morlais wedi cychwyn. Dyma jyst llun i chi i ddangos lle mae'r parth. So, da chi'n gweld y siap yma, a mae o jyst oddi ar arfordir Ynys Cybi, lle mae Ynys Lawd, South Stack. A dyma lun yn dangos i chi pa mor bwerus ydy'r llanw yn yr ardal yma. So, lle da chi'n gweld y lliw coch tywyll, dyna lle mae'r llanw ar ei gyflyma a'i gryfa. A mae o wedi denu sylw byd eang. A mae gennym ni ddatblygwyr technoleg yn ei llif llanw di dangos diddordeb mawr i gael dod drosodd un ynys bach ni i ddefnyddio y pŵar y llanw i gynhyrchu trydan. Ond na i sôn chydig bach mwy am hynna nes ymlaen. Dyna sut da ni wedi dechrau. Ond be mae Morlais yn ei wneud? Be mae Morlais yn drio wneud yn gyntaf ydy cael y caniatâd cynllunio cywir mwyn cael pwsiad y prosiect yma yn ei flaen. Felly, da ni wedi paratoi 2 gais i Llywodraeth Cymru. Mae un mwyn cael y caniatâd i adeiladu ar y tir, a mae'r llall i Cyfoeth Naturiol Cymru mwyn cael gwneud y datblygiadau allan yn y môr. Roedd paratoi y ceisiadau yma yn lot fawr o waith oedd yn golygu mynd allan a ymgysylltu efo bob math o bobl, grwpiau a sefydliadau gwahanol. Ac y darn anferthol pwysig iawn arall o'r gwaith yma oedd paratoi asesiad effaith ar yr amgylchedd. Ac o hynny'n golygu mynd a gwneud asesiadau fel pa fath o impact fysa prosiect fel hyn yn gallu gael ar mamaliaid y môr, ar yr adar, ar ecoleg, ar yr olygfa, ar archeoleg,
a'r dwristiaeth, bob math o beth fel hyn. So mae yna lot o waith wedi bod yn mynd ymlaen dros y blynyddoedd dwytha yma i baratoi'r asesiad effaith yma. A mae hwnna i gyd rwan wedi bwydo fewn i'r cais am ganiatad. A mae o'n ista efo Llywodraeth Cymru a Cyfoeth Naturiol Cymru. A da ni'n disgwyl rwan iddyn nhw'n gwneud penderfyniad ar sut fydd y prosiect a pryd yn cael symud ymlaen i'r ail ran. Felly, be ydy'r ail ran o'r prosiect? Yn ddibynnol ar be ydy'r penderfyniad a'r caniatad cynllunio, bydd Morlais wedyn yn adeiladu yr is-adeiledd sydd ei angen i gyd. Felly fydd o'n golygu gosod cables allan yn y môr a dod â hynny i'r tir, adeiladu 2 is-orsaf, un wrth y lan ac un pen y grid i gysylltu'r grid cenedlaethol. A hefyd fydd o'n golygu rhedag cebl o dan y ffordd i gysylltu bob dim at ei gilydd lle. Unwaith mae'r is-adeiledd yna i gyd wedi cael ei adeiladu gan Morlais, mae Morlais wedyn yn barod i ddatblygwyr technoleg yn ei llif llanw ddwad adeiladu i turbina a gosod heini allan yn y môr a cysylltu i'r is-adeilwaith yma a dechrau cynhyrchu trydan carbon isel glân. Felly dyna be mae Morlais yn wneud. Da ni'n cael gobeithio y caniatad cynllunio, da ni'n adeiladu'r is-adeiledd, a wedyn da ni wedyn yn mynd i fod yn cael datblygwyr technoleg i ddod a talu'r rhent i ni i gael gosod i turbina allan yn y môr. Mae'n bwysig nodi fyma na datblygu'n raddol fydd y prosiect. Fel nes i sôn ar y dechrau, mae yna botensial i gynhyrchu hyd at 240 o megawatts o drydan yma. Ond wrth gwrs, da ni'n mynd i jyst rhoi llwyth o dyrbina allan yn y môr a cynhyrchu hyn yn syth. Tyfu yn slo fydd y prosiect gan wneud yn siŵr bod ni'n gwarchod bywyd gwyllt a chynefinoedd. Mae'n bwysig bod ni wastad yn edrych ar sut mae math yma o brosiect yn effeithio ar yr amgylchedd o'n cwmpas ni lle. Felly datblygu'n raddol fydda ni. Fel nes i sôn, mae'r prosiect wedi denu sylw byd eang, a mae gennym ni ddeuddag o ddatblygwyr ar hyn o bryd wedi arwyddo i fyny i Morlais. A nhw ydy'r bobl fydd yn creu y turbina fydd yn cael ei gosod allan yn y môr. Felly, prif amcanion Morlais ydy diogelu'r amgylchedd a lleihau impact carbon drwy sicrhau ffynhonnell dibynadwy o drydan adnewyddadwy. Achos dyna ydy un o'r pros gorau o ddefnyddio llanw'r môr ydy. Mae o'n rhywbeth dibynadwy. Da ni'n gallu dibynnu bod y llanw yn mynd i fod yna bob dydd. Tra bod y lleuad yn yr awyr, mae'r llanw gyna ni. Amcan arall ydy datblygu ffynhonnell hir dymor dibynadwy o revenue i ail fuddsoddi fewn i Menter Môn ac felly yn ôl fewn i'n cymuned leol ni. Da ni eisiau datblygu y gadwyn gyflenwi a sgiliau lleol a sicrhau bydd economaidd a swyddi i'r ardal. Da ni eisiau denu buddsoddiad i Ynys Môn a rhoid yn ôl un cymunedau lleol ni. Nod y prosiect yn syml iawn ydy dod â bydd i gymunedau lleol yr economi a'r hinsawdd trwy gynhyrchu trydan glân carbon isel gan ddefnyddio ynni'r môr. Reit, dwi'n mynd i stopio siarad am chydig bach rwan a dwi'n mynd i ddangos fideo i chi sy'n rhoi gwell darlun i chi o be mae Morlais yn mynd i wneud. Mae Morlais yn rheoli parth ar ddangos Gorllewin Môn, sef 35 km² o wely'r môr ger Ynys Cybi. Mae gan y cynllun botensial i gynhyrchu hyd at 240 megawatts o drydan glân carbon isel gan ddefnyddio pŵer y llanw. Yn wahanol i ffynonellau ynni adnewyddadwy eraill, fel gwynt, nid yw'r llanw byth y stopio. Mae'r llanw yn ddibynadwy. Llanw yw'r hyn sy'n digwydd wrth i rymoedd disgyrchiant yr haul a'r lleuad symud i moroedd o gwmpas y ddaear. Dyma'r symudiad sy'n cael ei defnyddio i greu trydan. Mewn ambell i le penodol, mae lleoliad darn o dir ynghyd â ffurf gwely'r môr yn achosi'r môr symud mwy na'r arfer gan greu ynni llanw hyd yn oed mwy grymus.
Mae arfordir gorllewinol Môn a Ynys Cybi yn un o'r llefydd hyn. Mae Morlais yn anelu sicrhau caniatâd cynllunio i ddatblygu'r parth ac i adeiladu is-adeiledd. Bydd hyn yn galluogi i ddatblygwyr technoleg ynni llif llanw i adeiladu a gosod y dyfeisiadau ynni yn y parth mwyn defnyddio'r llanw cryf i gynhyrchu trydan glân carbon isel. Mae sawl math gwahanol o beiriannau ynni llanw. Gellir gweld rhai yn arnofio ar wyneb y dŵr, tra bod rhai eraill yn cael eu hangori yng nghanol y dŵr ac eraill yn cael eu gosod yn gyfagwbl o dan wyneb y dŵr. Bydd y llanw cryf yn troi'r turbinau ar y dyfeisiadau i greu trydan. Unwaith y bydd trydan yn cael ei gynhyrchu, bydd y trydan hwn yn teithio o'r dyfeisiadau yn y môr ar hyd ceblau ar draws gwely'r môr tuag at yr arfordir cyfagos. Unwaith y bydd y ceblau yn cyrraedd y tir, bydd yn cyrraedd is orsaf. Ac yna bydd y trydan yn dilyn taith oddi tan y ffordd i is orsaf grid. O'r is orsaf hon, bydd y grid cenedlaethol yn anfon y trydan glân carbon isel hwn i gartrefi a busnesau. Prosiect Menter Môn yw Morlais, sydd am sicrhau bydd i gymunedau, yr economi a'r amgylchedd yn lleol drwy gynhyrchu trydan dibynadwy carbon isel. Felly gobeithio bod y fideo yna wedi rhoi trosolwg i chi o be yn union ydy Morlais a be da ni'n drio i gyflawni fel cynllun. Dwi'n mynd i sôn chydig bach rwan amdan y math o swyddi sydd yn cael eu creu drwy Morlais, ond hefyd drwy'r sector ynni morol a ynni adnewyddadwy yn ehangach. Fel nes i sôn, mae'r prosiect yn un sydd mewn phases ac bydd angen swyddi gwahanol yn dibynnu ar pa gyfnod mae'r prosiect yn ddi. Ar hyn o bryd, da ni yn y cyfnod lle da ni yn disgwyl am penderfyniad o ran y caniatâd. Felly mae hynny'n golygu bod yna swyddi yn ymwneud â rheoli prosiect, rheoli cyllid, swyddi gweinyddol, ac wrth gwrs lot o swyddi ar yr ochr asesiadau effaith ar yr amgylchedd. Pan fydden ni'n symud ymlaen i'r cyfnod nesaf, sef y cyfnod adeiladu, bydd wedyn contractwyr Morlais yn chwilio amdan bobl i wneud gwaith eto asesiadau effaith ar yr amgylchedd. Bydden ni'n chwilio am adeiladwyr a peiriannwyr yn ogystal â trydanwyr ac ati. Pan fydden ni'n symud ymlaen wedyn i'r cyfnod gosod, bydd angen mwy o arbenigedd yn y maes morol. Felly, pobl ar gyfer gwneud gwaith ffabricitio peiriannau allan yn y môr, bydden ni angen eich deifars, bydden ni angen eto y peiriannwyr a trydanwyr, a technisiant a rheolwyr safle ac ati. Ac wedyn wrth symud ymlaen i trydydd cyfnod y prosiect, sef pam fydd y parth yn weithredol, fydd angen swyddi yn y maes cynnal a chadw, swyddi gweinyddol, swyddi rheoli prosiect, swyddi TG. Felly mae hwn gobeithio'n rhoi rhyw snapshot i chi o'r amrywiaeth o fathas o swyddi gwahanol sy'n mynd i godi dros y blynyddoedd nesaf. Mae rhai o'r swyddi yma yn mynd i fod yn uniongyrchol gyda Morlais, felly pethau fel rheoli'r prosiect a swyddogion cyllid. Fydd yna swyddi yn ymwneud efo ymgysylltu a rhanddeiliaid a lobïo gwleidyddol, a hefyd swyddi yn y maes adnoddau dynol a swyddogion prosiect a gweinyddol. Bydd hefyd swyddi anuniongyrchol, felly fydd hein yn dod trwy'n contractwyr ni a'n datblygwyr ni. Bydd angen arbenigedd caniatâd ar yr ochr amgylcheddol, bydd angen peiriannwyr, arbenigedd iechyd a diogelwch, bydden ni angen pobl ar gyfer y cyfathrebu a'r marchnata, ac yn ogystal swyddi arbenigol yn y maes cyfreithiol ar iaith Gymraeg, ffotograffwyr, animeiddwyr, dylunwyr gwefan, gweithredwyr morol, felly bob math o bethau amrywiol.
A mae hyn yn wir yn y sector ynni morol ehangach hefyd. Oherwydd bod yna gymaint o amrywiaeth gwahanol o swyddi, mae'r math o sgiliau a cymwysterau ydych chi angen hefyd yn amrywio. Felly, da ni ar hyn o bryd dal yn edrych ac yn gweithio hefo sefydliadau lleol, yn edrych ar pa fath o sgiliau penodol da ni angen, ac pa ffyrdd sydd yna ar gael yn lleol i chi gael y cymwysterau yma sydd ei angen. So edrych ar weithio hefo'r colega, edrych ar datblygu prentisiaethau, a pa fath o gyrsiau sydd ar gael yn prifysgolion ni ag ati. Pam dewis y sector yma fel gyrfa? Wel, mae'r sector ynni adnewyddadwy ac y sector ynni morol yn faes twf ar hyn o bryd. Fel oedden ni sôn ar y dechrau, mi ydyn ni mewn argyfwng hinsawdd, ac felly mae yna dwf rwan yn y math yma o brosiectau a cynlluniau yn defnyddio ffynonellau adnewyddadwy i gynhyrchu trydan. Felly mae yna lot o potensial yma i ddatblygu gyrfa mewn maes cyffroes ofnadwy. Ac wrth gwrs mae gennym ni bob math o dargedau fel targedau sera net erbyn 2050. Felly dim ond tyfu mae'r sector yma yn mynd i wneud. Ac wrth gwrs mae'r ddeddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol yn chwarae rhan bwysig ofnadwy yma. Felly da ni eisiau diogelu cyfleon i'n pobl ifanc ni yn lleol. Felly dim morlais ydy'r unig brosiect sy'n mynd ymlaen yng Nghymru yn y sector ynni morol. Mae yna bob math o brosiectau eraill yn mynd ymlaen yn y gogledd ag yn y de. A swn i'n eich annog chi i fynd i chwilio mwy amdan hein, mae gwefan ynni morol neu Marine Energy Wales yn le da chi gychwyn ar y gwaith ymchwil yma chi, i chi gael dysgu chydig bach mwy amdan bethau eraill sy'n mynd ymlaen yn y sector ar yn stepan drws ni yma yng Nghymru. Mae'r diwydiant yma wedi adnabod bod yna anghenion. Felly, mae'r sector yn ffeindio hi'n anodd ar hyn o bryd i gadw a denu gweithlu iau i ardaloedd ar yr arfordir. Felly, yma yn Gogledd Cymru, mae yna gyfleon gret yma i chi aros a datblygu eich gyrfa mewn maes cyfroes ag arbenigol ar Ynys Môn ac yn yr ardaloedd cyfagos lle. Mae hefyd angen annog amrywiaeth yn y gweithlu peirianneg fel sector. Felly mae angen i ni annog fwy o ferched i gymryd rhan yn y rola yma hefyd. A mae yna alw am y sgiliau yma ar hyn o bryd ag i'r dyfodol i ddod. Felly, ia, dwi'n mynd i stopio siarad rwan. Dwi'n gobeithio bod fi wedi rhoi rhyw drosolwg i chi o be ydy morlais, be ydy'n cynlluniau ni'r dyfodol. Ac eich di gwneud chi ddechrau meddwl pa fath o gyfleon sy'n yna i chi yn y maes yma lawr y lein. Ac os da chi eisiau gwybod mwy, mae croeso i chi gysylltu hefo fi, ac wrth gwrs hefyd mi ydyn ni ar y we, so os da chi mynd i chwilio am wefan morlais, mae yna chydig bach o mwy o wybodaeth allan y fanna i chi hefyd. Diolch. Briliant, gwych. Mae hwnna yn rili diddorol. A dwi'n meddwl i fi, mae yna lwyth o gwestiynau am dim yn unig am be mae morlais yn neud, ond be mae'r sector ei hun yn neud, a ti di taro anna fo fanna o ran bod o'n sector lot mwy na just ynni morol a mwy na be mae morlais yn neud. Ond i rhai o bobl sy'n gwrando mewn neu aelodau o Clwb Sparci a sy'n gwrando mewn a maen nhw'n oedrannau gwahanol, ond be maen nhw angen neud, ti'n meddwl rwan o ran, os dyn nhw'n yr ysgol ag ati, os a byncia sy'n bwysig iddyn nhw ella edrych arnyn nhw neu pethau fydden nhw'n neud mwyn dysgu mwy? Wel, dwi'n meddwl, fatha ni sôn, mae yna amrywiaeth eang o fathau gwahanol o swyddi, felly mae yna lot o lwybrau gwahanol i chi ddewis. Ond dwi'n meddwl bod sgiliau STEM yn le da i ddechrau, mae gwyddoniaeth, technoleg, peirianneg, mathemateg ac ati, mae nhw wastad yn mynd i fod yn help os da chi eisiau mynd lawr eich llwybr mwy arbenigol fel peirianneg, neu os da chi'n edrych ar yr ochr amgylcheddol ag ati. Mae daearyddiaeth hefyd yn bwnc defnyddiol i gael os da chi efo diddordeb eich mewn ecoleg neu marine biology ag ati. Felly, dwi'n meddwl bod y pynciau STEM na yn gallu bod yn bwysig, ond dyn nhw'n da chi'n angen
dim just hynny diolch chwaith. Eraill yng nghefndir i, gyda fi ddim profiad cyn morlais o weithio yn y maes yma. Cymraeg nes i astudio yn y brifysgol a mynd ymlaen i wneud archifa a rheoli gwybodaeth wedyn a gweithio yn y maes diogelu data o'n i am dros 10 mlynedd lle, ond nes i weld cyfla fyma i gael dod yn ôl i Ynys Môn, lle dwi'n dod o, a gweithio ar brosiect mewn sector newydd rili cyffroes lle. So dwi'n meddwl bod sgiliau cyfathrebu, bod chdi'n berson dibenadwy, math yna beth yn chwarae rôl rili pwysig os ti eisiau mynd fewn i'r sector yma, ti'n gallu transferable skills rili. Dim hynny'n bwysig dydy i bobl y meddwl o ella sgyn i ddim y sgiliau ar hyn o bryd yr ei technegol yma, ond mae gen i y sgiliau ella transferable fel ti'n dweud sy'n gallu trosglwyddo o meysydd gwahanol i feysydd eraill, a wedyn mae hynny yn bwysig yn y rola eraill fel ydych chi'n sôn dy brofiad di, ond y bobl yma sydd yn gwneud i bethau ddigwydd, ti'n weld mae yna lot o ystod o heini does? Yn bendant, mewn tîm ti angen amrywiaeth o bobl efo sgiliau gwahanol a personal traits gwahanol hefyd lle. A cefndiroedd gwahanol, sa chi'n edrych jyst ar tîm ni, fatha ni'n sôn, dwi'n dod o gefndir hollol wahanol i, gyda ni swyddog cyllid sy'n gweithio yn y tîm ni, ochr accountancy, ond mae gennym ni hefyd aelod o'r tîm, fe oedd hi'n astudio environmental sciences, fe oedd hi allan yn America yn astudio crwbanod y môr. Felly, da ni gyd yn dod iddo fo o gefndiroedd hollol wahanol, ond mae'n bwysig bod gynnach chdi pawb rownd y bwr mwyn neud o'n gynllun llwyddiannus. Ac wrth gwrs wedyn mae gynnach chdi rola mwy arbenigol na fatha dy arbenigwyr marine biologist, dy beirianwyr, dy fabricators math yna beth. So, dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig i bobl ifanc fach bod na ystod eang a bod chdi jyst wastad angen datblygu dy sgiliau personol di drwy eich mynd i ymchwilio i gwahanol bethau, trio gwneud profiad gwaith amrywiol, mynd i lefydd a sefydliadau gwahanol a bildio fyny dy CV mewn ffordd. Diolch yn gorfod bod yn brofiad gwaith technegol bob tro na di fel ti'n sôn, ti'n gallu cael profiadau gwahanol a cyfle i ddangos dy sgiliau, dweud? Yn bendant, mae unrhyw swydd ti'n neud, os gennych chi swydd dros y penwythnos, os ti'n mynd allan i wneud profiad gwaith, a hefyd jyst pethau ti allan i'r byd addysg, os ti mewn tîm ffwtsbol, neu os ti'n cymryd rhan mewn rhywbeth arall gyrsiol hefyd, mae hynna i gyd yn helpu chdi i'r dyfodol, chos mae'n jyst yn bildio fyny dy hyder di, a hefyd bod math o sgiliau gwahanol. Mae'n bwysig hefyd, un o'r pethau dwi'n gael o wybod o ddysgu mwy am be mae morlais yn neud ydy yr ystod cyfleoedd fatha oeddech chdi'n sôn, ond cyfleon yn Ynys Môn hefyd ac yn Gogledd Orllewin Cymru, a dwi'n meddwl mae hynny'n beth braf dydy bod pobl ella yn gallu aros yn eu cymunedau ac yn gallu cael y mathau yma o gyfleon. So mae hynny'n braf, a mae hynny'n ffitio hefo be mae Menter Môn yn wneud hefyd ydy. Yn bendant. Dwi'n meddwl bod na'r syniad yma, os ti eisiau gweithio yn y math yma o faes, bod chdi angen mynd i ffwr. Ac wrth gwrs, mae'n beth da weithiau i fynd i ffwr i coleg neu i weithio. Ond os ti eisiau dod adra, mae'n bwysig i chi wybod mae yna gyfleon yma, a mae'n bwysig bod ni yn cadw yn pobl yn lleol hefyd. A chi'n dweud, dim just morlais sydd gyda ni. Dwi'n siŵr bod chi'n wedi clywed am brosiectau amrywiol fel Gwynt y Môr, so mae hwnna'n brosiect yn ei Gwynt. Mae yna brosiect yn ei Morol arall yn digwydd yn Penllyn ar hyn o bryd. So mae yna yn edrych ar ochr Conwy hefyd. So mae o'n faes sy'n tyfu, a mae o'n tyfu yn lleol ar y stepan drws ni. A fath yn dweud beth sy'n gyffroes, mae morlais wedi denu sylw yn fyd eang. Felly mi fe gynna ni ddatblygwyr o Ffrainc, Sbaen, Gogledd America, Canada, yn dŵad i Sir Fôn ac yn chwilio amdan bobl lleol, as da ni wedi gofyn nhw ymrwymo i ddatblygu yn cymunedau ni. So cadw chlygad allan ar gyfleon i'r dyfodol. Yndi, oedd y map na, dwi'n gwybod bod yna fap sy'n oedd i chdi, ond oedd y map oedd chdi'n ddangos gynna hefo lleoliad yr rhai o'r datblygwyr yma, a nhwtha i gyd yn dŵad ata ni i fod yn rhan o wbath
gres fatha morlais a rhywbeth arloesol, a rhywbeth sy'n mynd i'r cyfleon i bobl ifanc, a illa bobl sy'n gwrando rwan ac yn gwylio rwan, dyna beth yw'r peth gwych amdano fo. Mi nes di sôn, mae yna gyfleon i bawb, ond mi nes di sôn yn gynharach am gallu denu genod merchaid i fewn i'r sector, a mae hwnna'n rhywbeth pwysig, dydy? Yndi, dwi'n meddwl, mae yna wastad, dwi'n meddwl, syniad mae bod merched ddim yn gallu gweithio yn y maes peirianneg neu fatha trydanwr neu math yna o beth. Ond y gwir amdani wedi, mae yna gymaint o gyfleon i ferched yn y maes yma. Felly, swn i'n annog merched i edrych pa fath o waith sydd yna ac os oes gennych chi ddiddordeb yno fo i chi fynd amdani. Da ni angen mwy o ferched yn y sector. Yndi, mae hynny'n bwysig iawn dydy, a bod pobl berchaid a genod sydd, y rhai yna chi sy'n gwylio rwan yn gweld, ella bod gyda fi ddiddordeb yn hynna, neu mi fyswn ni'n licio ffeindio allan mwy amdan y math yna o faes, a mae yna gyfleon i wneud hynny'n does, a mi fydd yna gyfleon i ferchaid ac i bobl eraill hefyd gael cyfle i weld beth yw'r cyfleon sy'n a'n morlais bydd yn y dyfodol. Bydd. Da ni dal yn mae o'n brosiect eitha ifanc ar y funud hefyd. Da ni dal yn datblygu. Da ni wedi creu grwpiau gwaith lle da ni'n gweithio efo Coleg Cefnillion Menai, y Bartneriaeth Sgiliau Rhanbarthol a lot o grwpiau eraill mwyn dallt a deall mwy ar beth sydd ar gael yn yn ardal ni o ran y math o gyrsia os ti isio mynd lawr y llwybr yma. Da ni hefyd yn gweithio hefo'n datblygwyr a'n contractwyr mwyn dallt yn well be yn union ydy'r sgiliau a maen nhw'n edrych amdano fo a pa gymwystera maen nhw'n mynd i fod yn edrych ar pa maen nhw yn datblygu. Felly, mae yna fwy o wybodaeth yn mynd i ddŵad ac fydda ni'n rhannu hynny ar yn gwefan ni ac gobeithio yn gwneud mwy o ddigwyddiadau fel yma hefo'r ysgolion. Dyna beth sy'n wych, di gallu dangos i bobl beth sy'n digwydd a gobeithio fydd yna gyfle i bobl wylio mewn ar mwy o bethau fel hyn, neu hyd yn oed pan mae'r amser yn iawn, illa bydden nhw'n gallu ymweld a gweld ac ati a dod yn rhan felly, a dwi'n meddwl dyna beth da ni fel nes i esbonio ar y cychwyn, mae'r rhaglen cynllun STEM Gogledd yna i annog pobl i gymryd diddordeb ac i gymryd y cam yna i ffeindio mwy allan am bethau a gweld, ella fysa hwnna'n gyfle da i mi. A dwi'n meddwl bod Morlais yn esiampl wych a ti di esbonio i ni yn union beth sy'n digwydd o ran y technoleg ac ati, ond hefyd sut mae pobl yn gallu cael effaith ar hynny trwy y sgiliau maen nhw'n gallu dod ac ati a pa mor bwysig ydy'r sgiliau yna datblygu nhw'n lleol. A hefyd, na ni beidio anghofio, sgiliau i bobl allu gweithredu trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd, cos mae hynny'n bwysig iawn dydy o ran roed y cyfle i bobl yma weithio yn lleol. Wedyn, dwi'n rili edrych ymlaen i wybod mwy byth am Morlais ac am y sector yn ei môr a hefyd yn ei adnewyddadwy yn gyffredinol hefyd. Da ni yn lwcus ma' na gynlluniau eraill does o ran cynlluniau o ran yn ei gwynt yn amlwg yn digwydd, fel nes ti sôn, oddi ar yr arfordir ac ar y tir. Mae yna yn ei hydro ac ati, mae yna lot o, ac yn ei o'r hael ac ati, so mae yna lot o gyfleon. Wedyn dwi'n meddwl bod hwn yn sector sy'n mynd i fod yn bwysig iawn i ni, dim jyst yn Ynys Môn, ond yn yn ardal ni, yn Gogledd Orllewin Cymru yn sicr. Wedyn dwi'n sicr yn edrych ymlaen, ond os ydy pobl isio mwy o wybodaeth, maen nhw'n mynd i wefan Morlais. Gydwch chi fynd ar y wefan, mae gennym ni hefyd, bydden ni'n rhannu pethau o bryd i'w gilydd hefyd drwy Facebook Menter Môn, a mae gennym ni hefyd dudalen Twitter. Felly, gydwch chi fynd i chwilio am fwy o wybodaeth allan yma. Yndi, a dibynnu pa beiriant da chi'n defnyddio i chwilio ar y we, dwi'n meddwl os rowch chi Morlais i mewn, mae o'n mynd i ddod â chi i'r wybodaeth. Chos mond un Morlais sy'n yna. Un Morlais sy'n ar hyn o bryd, Briliant. Ond hefyd, fel o'n i'n dweud, mae yna bosib i chi
ymweld â gwefan STEM Gogledd hefyd. Mae STEM Gogledd, stemgogledd.cymru. A hefyd, da ni yn yr un modd, da ni'n rhannu gwybodaeth ddiddorol, ddefnyddiol gobeithio, trwy ddefnyddio Facebook, Twitter, Instagram hefyd. So, edrychwch allan am Morlais a STEM Gogledd a dilynwch, cos wedyn mi gewch chi lot o'r wybodaeth yna allan yna cewch. So, Gwenan, dwi'n meddwl eisiau diolch i chdi, cos dwi wedi rili mwynhau gwrando a dysgu mwy am Morlais, a dwi'n siŵr bod pawb arall wedi hefyd. Ac wedyn dwi'n annog pawb, cadwch eich llygad yn gorad am Morlais, a hefyd STEM Gogledd am gefnogaeth, a gobeithio gan ni ffeindio allan mwy yn y dyfodol. Briliant. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch yn fawr. Ta. Diolch yn fawr.